zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Thov txim, npe hu li cas ne? Hu li Zoo. Zoo xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hawj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob nram Moos Loos tuaj. Moos Loos nyob lub zos hu li cas? Nyob rau Huab Luam. Huab Luam yom. Muaj tsawg xyoo? Muaj 16. 16 xyoo yom. Nej tuaj tsawg leej na? Peb tuaj yim leej os. Tuaj pw tuaj rov qab na? Tuaj pw. Pw lom zem. Saib qhov tseem yom. Tus no yog ib tug hluas nkauj hu li Zoo no yom. Nyob sab Moos Loos tuaj na, Moos Loos Nab Thas tuaj na. Nws tuaj lawv tuaj saib qhov tseem nyob rau Luam Nab Thas ntawm no, lub zos Nab Ntees yom. Muaj tsawg xyoo os? 16. 16, teb no tas tsis nco qab li. 16, teb no tas tsis nco qab li. 16 xyoo. Leb xov tooj yom, qhia leb xov tooj leb Facebook puas tau? Facebook yog Ntxub Kev Nyuaj Siab. Facebook yog Ntxub Kev Nyuaj Siab yom. Tus leb xov tooj ne? Leb xov tooj yog 7627366. 7627366 yom. Ok, ok. Li ntawd ua tsaug na. Sib ntsib dua. Hluas nkauj, npe hu li cas? Nyob zoo, lub npe hu li Maiv Muas no. Xeem Hmoob dab tsi, nyob qhov twg tuaj? Xeem Thoj, nyob Mees Xeem tuaj. Mees Xeem lub zos dab tsi? Lub zos Kas Maij os. Kas Maij yom, lub zos Kas Maij tuaj, hluas nkauj Hmoob Muas nyob Kas Maij tuaj na. Puas tau muaj nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los muaj hnub nyoog tsawg xyoo os? Muaj 16 tom mus rau 17 xyoo no. 16 mus 17 yom. Kawm ntawv li cas lawm na? Kawm ntawv kuj zoo thiab mas. Kawm mos rau. Kawm mos rau xyoo no. Rau siab kawm na. Thov koj tus fev los yog tus leb WhatsApp puas tau ne? Kuv tus fev sau tias Maiv Muas Thoj no. Maiv Muas Thoj yom, tus WhatsApp ne? Tus WhatsApp tsis cwj tus npawb os. Tsis cwj tus npawb los Maiv Muas Thoj yom. Maiv Muas Thoj, Maiv Muas Thoj xwb yom, ces pom lawm yom. Tso daim nab pob tsav qhia thiaj paub mas yom. Nab pob na tsho xim daj daj. Tsho xim daj daj na. Tus no yog Maiv Muas na, nyob Kas Maij tuaj yom. Nws tsis nco qab nws tus leb xov tooj tab sis mas nws tus fev yog Maiv Muas no na. Maiv Muas Thoj nyob rau Kas Maij tuaj yom. Leej twg nyiam raug no tim toj tau na, nws tsis tau muaj hluas nraug no na. Ok, sib ntsib dua. Ua tsaug na. Koj npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi ne? Kuv npe hu Vab, xeem Hmoob Xyooj. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob Koos Muab tuaj. Nyob Koos Muab tuaj los? Nej tuaj ua ke tsawg leej? Peb tuaj plaub leeg tsib leeg no. Tuaj concert los? Cov hluas nkauj nyob Koos Muab tuaj na, tuaj saib concert no na. Thov txim os, nug koj puas tau muaj hluas nraug ne? Muaj lawm. Muaj lawm, tus hluas nraug nyob rau qhov twg ne? Nyob hauv zos, nyob pem Xoom Yas. Tus hluas nraug nyob hauv zos, nyob pem Xoom Yas, nyob pem Xoom Yas tuaj yom. Tab sis txawm muaj hluas nraug los thov koj tus leb xov tooj, tus WhatsApp los yog tus fev puas tau ne? Yog li tus WhatsApp thiab qhia tus fev yom. Tus fev hu li Hlub Tsis Dhuav Lauj. Hlub Tsis Dhuav Lauj yom, tus fev yog Hlub Tsis Dhuav Lauj na. Tus WhatsApp ne yom, qhia thiab yom. Tus WhatsApp los yog 5258397. 52582 yom, 397. 5258397. Ok, li ntawd ua tsaug na. Tab tab kaum koj sij hawm thiab yom, ua tsaug ntawd. Ntawd sib ntsib dua, ua tsaug koj sij hawm. Nyob zoo, thov txim, npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi ne? Npe Paj Huab, xeem Hmoob Xyooj. Los nyob lub zos twg tuaj? Nyob rau Koos Mib. Nyob Koos Mib tuaj los? Muaj hnub nyoog tsawg xyoo thiab kawm ntawv nyob mos dab tsi na ne? Muaj hnub nyoog 12 xyoo, kawm mos ob. 12 xyoo los kawm mos ob, ub, nej tseem mos ab kawg, kawm ntawv siab kawg lawm na. Thov txim, puas tau tsiab peb caug no nrhiav puas tau tus hlub na? Nrhiav tsis tau li. Tsis tau li. Li ntawd yom, peb mam pab nrhiav kuj tau na. Li ntawd. Nug koj tus WhatsApp los yog tias tus Facebook puas tau? Tau mas. Qhia los. Kuv tus npe fev ho Nkauj Hmoob Xyooj. Npe fev ho Nkauj Hmoob Xyooj no los? Nws tus Facebook lub npe fev hu Nkauj Hmoob Xyooj no na. Koj tus WhatsApp ne qhia los thiab yom. 94156118. Hais dua ib zaug ntxiv yom. 94156118. 94156118 na, nws tus WhatsApp li ntawd, tus Facebook yog Nkauj Hmoob Xyooj yom. Li ntawd ua tsaug koj. Yog ntawd no peb mus mloog tus txuas ntxiv tom ntej no yom. Nyob zoo, no koj npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os? Nyob zoo, npe hu Ntxhiav xeem Hawj. Npe hu Ntxhiav xeem Hawj no yom. Nyob lub zos twg tuaj na thiab muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? Nyob kuv me tuaj muaj 15 xyoos. Nyob lub zos koj me tuaj no na, muaj hnub nyoog 15 xyoo no na. Kawm ntawv mos dab tsi lawm? Tsis kawm, kawm txog mos plaub tawm. Kawm txog mos plaub tawm lawm yom, ces zaum no ces los nrhiav tus hlub xwb puas yog? Kuj yog tab sis nrhiav tsis tau tau ne. Nrhiav tsis tau tau los tsis ua cas, peb mam li nrhiav tsiab peb caug no lawm tej zaum yeej ntsib xwb na. Dab tsi, thov koj tus WhatsApp los tus Facebook puas tau? Kuv tus Fev sau tias Tu Xyab Hawj, tus lej WhatsApp yog 59586382. 59586382. 59586382 no ne, leej twg xoom cai no los xam maj tiv tauj tau rau ob tug hluas nkauj no los hu tau raws li ob tug npawb uas tab tom qhia los tas li ntawd na. Li ntawd ua tsaug neb lub sij hawm. Li ntawd sib ntsib dua. Nyob zoo. Npe hu li cas xeem Hmoob tsi na? Hu Li Tau no, xeem Hmoob Thoj. Hu Li Tau xeem Hmoob Thoj yom. Nyob qhov twg tuaj? Nyob rau Mees Xeem. Nyob Mees Xeem tuaj yom, nyob lub zos dab tsi? Nyob lub zos Kaum Muaj. Kaum Muaj. Nyob lub zos Kaum Muaj tuaj no ne. Muaj tsawg xyoo ne? Muaj 17 xyoo xyoo no. Muaj 17 xyoo tab tom pib nto hluas nkauj lawm yom. Kuj li ntawd. Kawm ntawv mos dab tsi los xyoo dab tsi os? Tsis kawm. Tsis kawm yom, kuj los npaj nrhiav tus hlub lawm yom, yog li. Nrhiav lawv tsis nrhiav yus tsis muaj. Txhob txhawj, mam li nrhiav, tus hlub muaj coob coob mam nrhiav yom. Muaj coob kawg tiam sis tsis pom li. Tsis pom li yom. Xyoo no txog xyoo tshiab lawm ces yeej yuav pom xwb. Thov koj tus WhatsApp los yog tus Fev puas tau? Tus WhatsApp tsis nco qab. Tus Fev yog ntawd? Tus Fev sau tias Tsis Hlub Tsis Khe Khe no. Tsis Hlub Tsis Khe Khe yom. Tsis Hlub Tsis Khe Khe, sab tod puas muaj Thoj los puas muaj tsi li? Tsis muaj yom. Ua tsaug na yog li. Sib ntsib dua. Nyob zoo, thov txim koj npe hu li cas ne? Nyob zoo, kuv npe hu Nkauj Lig no. Nkauj Lig xeem Hmoob dab tsi na? Xeem Hmoob Lis os. Xeem Hmoob Lis, nyob lub zos twg tuaj? Nyob Haj Nyaus. Muaj tsawg xyoo lawm? 19 xyoo os. 19 xyoo los nto hluas nkauj lawm yom? Nto hluas nkauj mas. Thov txim, kawm ntawv mos dab tsi lawm na? Tsis kawm lawm. Tsis kawm los npaj los nrhiav tus hlub xwb lauj, yog li na yom? Npaj nrhiav tus hlub tab sis mas nrhiav tsis tau li. Tsis ua cas, txog peb caug no ces mam nrhiav nrhiav tau xwb na. Txog peb caug no ces yeej nrhiav ntsib xwb. Li ntawd thov txim noog qhia koj tus Facebook los yog koj tus WhatsApp yom? Tsis nco qab WhatsApp, qhia Facebook xwb. Hu Nkauj Lig Nplooj Siab Hlub Lis. Nkauj Lig yom, Nplooj Siab Hlub Lis yom. Nyob rau lub zos Haj Nyaus na. Nej tuaj ua si ntawm no ka? Tuaj ua si ntawm Nab Dees no mas. Leej twg ho nyiam dhau no los ho tham rau tus Nkauj Lig, Nkauj Lig Nplooj Siab los, Nplooj Siab, Nkauj Lig Nplooj Siab Hlub Lis no na, tus hluas nkauj no npe li ntawd na. Tus npe Facebook li ntawd yom, li ntawd li ua tsaug na. Li ntawd. Nyob zoo, thov txim npe hu cas xeem Hmoob dab tsi ne? Nyob zoo mas, npe hu Hli no xeem Vaj. Npe hu Hli xeem Vaj yom, nyob lub zos twg tuaj thiab muaj tsawg xyoo lawm, kawm ntawv mos dab tsi lawm na? Nyob Kaum Muaj Mees Xeem tuaj, muaj 17 xyoo kawm ntawv mos xya. Muaj 17 xyoo kawm ntawv mos xya yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Yog li ntawd no tsis ua cas yom, txog peb caug lawm mam li nrhiav, twb tab tom yuav ntsib nyob rau hmo no lawm yog li na. Thov koj tus WhatsApp los yog koj tus Facebook tau? Tus Facebook sau tias Li Xaum Hmoob Vaj no. Phas xas karaoke Li los, Li Xaum Hmoob Vaj los yom. Koj tus WhatsApp ne yom? Tus WhatsApp tsis nco qab. Tsis nco qab lawm tsis ua cas yom, tab sis nws tus Facebook yog Li Xaum Hmoob Vaj no na. Thov txim npe hu li cas ne, xeem Hmoob dab tsi os? Nyob zoo, kuv hu li Siab Si xeem Lis. Nyob lub zos twg tuaj na thiab muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? Kuv nyob Mws Nas Mob tuaj, kuv muaj 16 xyoo. Nyob Mws Nas Mob tuaj 16 xyoo yom. Muaj hluas nraug lawm los tsis tau na? Tseem tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom, tab tom tuaj nrhiav no, tsis tau muaj hluas nraug tab tom tuaj nrhiav no, leej twg nyiam dhau no los ho saib raws li uas peb tab tom noog ntawm no yom. Thov koj tus Facebook los yog tus WhatsApp puas tau? Laib koj, kuv tus Facebook sau tias Nkauj Hmoob Nab Mos. Nkauj Hmoob Nab Mos yom, sau ntawv Nplog los ntawv Hmoob mas? Sau ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob, nkauj Hmoob nab mom no yom. Es ntawd koj tus WhatsApp puas tau? Kuv tus WhatsApp yog 96418401. Ib zaug ntxiv. 96418401. Li ntawd los yog ntawd no leej twg nyiam rau tus hluas nkauj ntawm no xav maj tiv toj rau rau nws ntawm no na. Raws li uas peb noog tas los ntawm no yom. Li ntawd ua tsaug koj lub sij hawm na. Li ntawd sib ntsib dua. Nyob zoo hluas nkauj. Thov txim, npe hu li cas ne? Hu Dawb. Hu Dawb no los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj los? Nyob lub zos twg tuaj? Nyob Nas Hom. Nyob Nas Hom tuaj yom. Tuaj saib concert qhov no los? Lawv tuaj, lawv nyob Nas Hom tuaj yom, tuaj saib concert ntawm lub zos Naj Ntees no no yom. Nej tuaj ua ke tsawg leej na? Peb tuaj rau leej. Rau leej cas pom nej ob leeg xwb? Ok yom. Tsis nco qab lawm, hu cas no? Hu Dawb. Xeem Hmoob. Xeem Hmoob Vaj. Vaj yom, nyob muaj hnub nyoog tsawg xyoo os? Muaj 17. 17 xyoo yom. Puas tseem kawm los kawm li cas lawm na? Tseem kawm. Kawm mos dab tsi os? Kawm mos tsib xwb. Kawm mos tsib los, ok, zoo kawg, rau siab kawm na. Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom, tsis ua cas, xyoo tshiab no los ces twb yuav muaj yuav ntsib tus hlub lawm na. Thov koj tus WhatsApp los yog hais tias tus Facebook puas tau? Tau. Yog ntawd los qhia tus WhatsApp kuv ntej kuj tau, tus Facebook kuj tau yom. 020778177817631. 02077817631 yom. Ok, koj tus Facebook ne yog sau li cas yom? Tus Face sau tias Nib Las Ub Doom Xais. Nib Las Ub Doom Xais yom. Ok, ntawv Hmoob yom. Ntawd ua tsaug na. Nyob zoo. Npe hu li cas ne? Npe hu Paj no. Xeem Hmoob dab tsi? Koj Hmoob xeem Yaj os. Muaj tsawg xyoo thiab nyob lub zos twg tuaj? Muaj 17 xyoo, tuaj ntawm lub zos Nas Hoos tuaj. 17 xyoo nyob zos Nas Hoos tuaj yom. Nej tuaj saib concert qhov no ua ke los? Tuaj saib concert no ua ke os. Es puas tau muaj hluas nraug na? Hluas nraug los, hluas nraug mas tsis tau muaj. Dab dab tuag xwb. Tsis dab tuag yeej zoo kawg nkaus li lawm na. Tsis ua cas, tuaj no hluas nkauj hluas nraug coob coob mam li nrhiav, yeej yuav ntsib yom. Ok, es kawm ntawv mos dab tsi los? Kawm ntawv mos tsib xwb os. Mos tsib yom, zoo kawg nkaus na, rau rau siab kawm na. Thov koj tus WhatsApp los tus Facebook yom. Kuv tus WhatsApp tsis nco lawm tab sis kuv tus Facebook sau hais tias Cia Kuv Swb Yaj no. Tus Facebook Cia Kuv Swb Yaj no yom, tus WhatsApp tsis nco qab tab sis tus Facebook yog Cia Kuv Swb Yaj no na. Li ntawd peb mam pab nrhiav tus hlub rau koj thiab yom. Ok, li ntawd na, ua tsaug na. Ua tsaug ntau.